Oh Zanghi, ma tu oggi proprio il giorno non ci senti che devi fare la cacca, ma che cazzo di scusa avevo inventi? Guarda che se no, guarda che se no esci almeno tra un'ora, io ti prendo caccia in c***o, eh? Bello, metti a fare la cacca, bello! Prego, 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 prego! Prego, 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 pre ma che cazzo di scusa guarda che stanno guarda che stanno bello prego prego porca puttana prego prego che c'è un po' di con la foto quante marge la foto bro c'è un po' di prego prego pesantissimi infatti siamo tutti più o meno collastati stamattina ma invece mi sono rinunciato lì ma tu è o zaghi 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 prego prego poi dopo 20 minuti mi sono alzato sono andato nel letto a dormire ho dormito fino a adesso io ero meno venti e poi io sono andato c'era solo più Cixi e ora è un po' di Cixi che anche l'ho dormito fino a tardi e quindi e poi ci saranno sceglie ma tu non ci sento che devi fare tanta eh ma che cazzo di scusa avevo gli inventi e no oltre cosa è che se freccia almeno tra un'ora è un punto è da caccia in culo e no potete fare un po' bello zanghi vaffanculo è a collegno io ho bisogno di ormassano e poi